Чул пек тулли чӗре хӑвачӗ, ҫирӗп кӑмӑл паттӑр чунсенче кунсерен чӑвашӑн ячӗ ӳстер, сапалантӑр ырлӑх тӗнчене. Хисеплӗ туссем, сире пурне те республикӑмӑрӑн ҫуралнӑ кунӗ ячӗпе саламлатпӑр. Ҫуралнӑ ҫӗр ырлӑхӗшӗн эпир пӗрле ӗҫлетпӗр, тӑрӑшатпӑр, халӑхӑмӑрӑн йӑли-йӗркине, пуян культурипе ӑс-хакӑл еткерне типтерлӗн сыхласа упратпӑр. Чӑваш Ене юратнӑшӑн тата унӑн аталанӑвне курӑмлӑ тӳпе хывнӑшӑн, республика малашлӑхӗшӗн тӑрӑшнӑшӑн сире пӗтӗм чунтан тав тӑватпӑр. Чун-чӗререн ҫирӗп сывлӑх, юрату, телей те ырлӑх сунса ырӑ кӑмӑлпа саламсен кӑларӑмӗнчи пӗрремӗш саламлӑ ҫырупа паллаштаратпӑр. Вӑрмар районӗнчи Мӑнҫырма ялӗнчи Николай Васильевичпа Елена Константиновна Васильевсен йышлӑ ҫемйинче ҫӗртме уйӑхӗн 23-мӗшӗнчи улттӑмӗш ача, кӗҫӗн хӗрӗ Валентина кун ҫути курнӑ. Пӗчӗк хӗр пӗрчине ашшӗпе амӑшӗ, аппӑшӗсемпе пиччӗшӗсем юратса пӑхса ҫӳретернӗ. 1970-мӗш ҫулта Валентина Мӑнҫырмари вӑтам шкула пӗрремӗш класа ҫӳреме пуҫлать. 1980-мӗш ҫулта асӑннӑ шкула ӑнӑҫлӑ вӗренсе пӗтернӗ хыҫҫӑн ӗҫчен те вашават хӗр Вӑрмарти ҫӗвӗ фабрикинчи вышивальщица пулса ӗҫлеме тытӑнать. Часах хитре те уҫӑ кӑмӑллӑ хӗре Мӑнҫырма каччи куҫ хывать. Ҫапла вӗсем пӗр-пӗрне юратса 1984-мӗш ҫулхи утӑ уйӑхӗн 21-мӗшӗнче ҫемье ҫавӑраҫҫӗ. 1985-мӗш ҫулхи нарӑс уйӑхӗн 25-мӗшӗнче вӗсен ҫемйине ҫӗнӗ кайӑк Марина вӗҫсе килет. 11 ҫул пӗр-пӗринпе шӑкӑл-шӑкӑл калаҫса пурӑннӑ хыҫҫӑн савнӑ мӑшӑрӗ Андрей вӑхӑтсӑр ҫӗре кӗрет. Йывӑр самантра та Валентина пуҫа усса лармасть. Хӗрне ура ҫине тӑратас тесе ырми-канми тӑрӑшать. Хӗрарӑм ӗҫӗпе арҫын ӗҫне уйӑрса тӑманскер картиш тулли выльӑх-чӗрлӗх усраса укҫа-тенкӗ тӑвать. Ҫав хушӑрах ҫӗвӗҫ профессине те алла илет. Хӗрӗ Марина 11 класс пӗтерсен Тутар Республикине медицина училищине вӗренме кӗрет. Унта вӑл фельдшер профессине алла илет. Вӗренсе пӗтерсен Марина Тутар Республикинех качча тухать. Паянхи кун вӗсем мӑшӑрӗпе туслӑ пурӑнса ывӑлпа хӗр ҫитӗнтерсе амӑшне, кукамӑшне савӑнтараҫҫӗ. Пӗччен пурнӑҫ ҫӑмӑл маррине ӑнланать Валентина. Ҫапла вара 2006-мӗш ҫулта тус-юлташне тӗл пулать. Чикӗту каччипе Николай Николаевич Дубровпа мӑшӑрланаҫҫӗ. Вӗсем ҫӗнӗрен кил-ҫурт ҫӗклеҫҫӗ. Николай ҫуллахи вӑхӑтра Мускава ӗҫлеме ҫӳрет. Унӑн та нумай пулмасть ҫӗртме уйӑхӗн 14-мӗшӗнче ҫуралнӑ кунӗ пулчӗ. Ҫынна ырӑ кӑна тума хӑнӑхнӑскерсем хӗллехи кунсенче ӑшӑ ҫӑматӑ туса тӑванӗсене те, Вӑрмар районӗн ҫыннисене те савӑнтараҫҫӗ. Пирӗн юратнӑ тӑвансем Валентинӑпа Николай паянхи кунччен пире ырӑ кӑмӑлпа кӗтсе илсе ӑшшӑн ӑсатса яраҫҫӗ. Юратнӑ тӑванӑм, эпир сана 55 ҫулхи юбилей ячӗпе мӗнпур кӑмӑлтан саламлатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх, иксӗлми телей, ӑнӑҫу, юрату, чӑваш сурпанӗ пек вӑрӑм ӗмӗр сунатпӑр. Ҫакӑн пек сӑмахсемпе саламлаҫҫӗ Валентина Николаевна Ивановӑна хӗрӗпе кӗрӳшӗ, Ельтюковсен, Васильевсен, Даниловсен, Анисимовсен ҫемйисем, тӑхлачисемпе хӑтисем тата ҫывӑх тӑванӗсем. Кашни кун пурнӑҫра тем ҫитмест этеме, мӗн пирки чылай чух кулянать. Ӗмӗр иккӗ мар, тӗнче виҫҫӗ мар, ҫавна пурте туссем ӑнланар. Ҫӳлтипе пӗрре, сӑрхипе те пӗрре, ҫӗр ҫинче пурте туслӑ пурӑнар. Мӗн пирки пӑтранать ҫакӑ ҫутӑ тӗнче, шутламастпӑр хӑҫан мӗн пулать. Ӗмӗр иккӗ мар, тӗнче виҫҫӗ мар, ҫавна пурте туссем ӑнланар. Ҫӳлтипе пӗрре, саркӗпе те пӗрре, ҫӗр ҫинче пурте туслӑ пурӑнар. Калаҫӑра тусӗ! Аван-и, ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм. Сирӗн кӑларӑм урлӑ эпир Элӗк районӗнчи Изванка ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, халӗ Чӑваш Сурӑм Шуркасси ялӗнче пурӑнакан аннене, асаннене, кукамая, хунямана Валентина Гавриловна Герасимовӑна сумлӑ юбилей, 80 ҫул тултарнӑ ятпа чӗререн саламласшӑн. Унӑн кун-ҫулӗ ҫӑмӑлах пулман, анчах вӑл нихӑҫан пуҫа усман. Йывӑрлӑхсене парӑнман, пурнӑҫа тӗрӗс-тӗкел пурӑннӑран. Иртет-ҫке вӑхӑт, ҫитрӗ юбилей, уяв ячӗпе сана саламлатпӑр. Хӗвеллӗ пурнӑҫ, сывлӑх та телей, вӑй-хал, ыр кӑмӑл, ӑнӑҫу сунатпӑр. Юбилей ячӗпе саламлатпӑр чунтан, сывлӑх ан хавшатӑр нихӑҫан. Ыр сунатпӑр сана кӑмӑлтан, эсӗ хаклӑ пирӗн ылтӑнран. Хисеплӗ Валентина Гавриловна, эсӗ пирӗн шӑпари чи пӗлтерӗшлӗ, ырӑ, хаклӑ, ҫывӑх, юратнӑ, таса та кирлӗ ҫын. Эсӗ пирӗн пурнӑҫ тыткӑчи, эсӗ пирӗн килӗшши. Эсӗ пӗҫернӗ тин кӑна кӑмакаран тухнӑ кукӑль шӑрши пире инҫетрен тӑван киле йыхӑрать. Тӑван килӗшши пурнӑҫри йывӑрлӑхсене ҫӗнтерсе пыма вӑй-хӑват парать. Пирӗн ҫывӑх та шанчӑклӑ, хаклӑ та юратнӑ ҫыннӑмӑр. Сывлӑху чӑваш юманӗ пек ҫирӗп, ӗмӗрӳ сурпан пек вӑрӑм, утас ҫулу тумхахсӑр пултӑр. Тӗпсӗр тинӗс пек вӑй-хӑватлӑ, ҫурхи вӑрман пек ҫулсерен тӗреклӗ те тӑвансемпе хунавлӑ пул. Нихӑҫан та чун илемлӗхӗпе ӑшшине, чун пуянлӑхне ан ҫухат. Паянхи пекех ырӑ чунлӑ пулма сунатпӑр. Ҫавӑн пекех ака уйӑхӗнче Мускавра пурӑнакан кӗҫӗн хӗрӗн Ираидӑн 50 ҫулхи юбилей пулчӗ. Катя мӑнукӗн, Сӗнтӗрвӑрри хулинче пурӑнакан Марина хӗрӗн, Анине пӑхса пурӑнакан кинӗн Майя Николаевна Герасимован, мӑнукӗн Татьянӑн, кӗҫӗн мӑнукӗн Родионӑн, Олег кӗрӳшӗн ҫуралнӑ кунӗсем иртрӗҫ. Кӗҫӗн ывӑлӗн Павел Филиппович Герасимовӑн та кӗҫех ҫуралнӑ кунӗ ҫывхарать. Вӗсене пурне те кӑмӑлтан саламлатпӑр. Ӗмӗтленнӗ ӗмӗчӗсем пурнӑҫланса пыччӑр. Турӑ парнеленӗ ӗмӗрӗн сукмакне такӑрлатма юман пек ҫирӗп сывлӑх, хӗвел ӑшшипе киленсе пурӑнма ырлӑх сунатпӑр. Мӗн ӗмӗтленни яланах пурнӑҫлантӑр. Ӑнӑҫу сирӗнпе юнашар ҫӳретӗр. Сирӗн хӗвелӗ чӗрӗрте чун ӑшши нихӑҫан та ан сӳнтӗр. Кӑмӑлӑр тулӑх кӗр пек ырӑпа пуянланса пытӑр. Яланхи пекех чунра юратупа килӗшӳ хуҫалантӑр. Эсир ырӑ кӑмӑл та хастар, вашават пулнӑшӑн, пурне те пулӑшма тата ырӑ канаш пама пултарнӑшӑн мухтанатпӑр сирӗнпе. Эпир сире юратни сирте ырӑ туйӑмсем вӑратса пурнӑҫ ҫулӗпе такӑрӑн утма вӑй патӑр. Чӗререн ырӑ сунса юрӑ саламӗпе савӑнтаракансем, пур ачисем, мӑнукӗсемпе кӗҫӗн мӑнукӗсем, кӗрешӳсемпе кинӗсем. Тӑванӗсем сире курсассӑн чунӗ-чӗреҫем савӑнать. Сирӗнпе пӗрле пулса. Сывлӑх сунатпӑр сире хисеплӗ наци телевидени ӗҫченӗсем. Эсир эрнесерен ҫӗршер ҫынна илемлӗ те ыр сӑмахсемпе ӑшӑтса йӑпататӑр. Паянхи кун эпир те вышкайсӑр пысӑк савӑнӑҫпа пайланасшӑн. Хӗвелтен те хӗрӳллӗ салама Вӑрнар тӑрӑхӗнчи Кӗҫӗн Кипек ялӗнче пурӑнакан Юрий Алексеевич Алексеев патне ҫитересшӗн. Пирӗн юратнӑ атте, асатте, кукаҫи, мӑшӑр ҫак кунсенче 70 ҫул тултарчӗ. Юбилей ячӗпе чун-чӗрен хӗрӳлӗхӗпе, кӑмӑл-туйӑм ҫепӗҫлӗхӗпе тулнӑ салам янӑ май умра тӑсӑлакан вӑрӑм та такӑр ҫулӑн малашнехи тапхӑрне те чир-чӗре, йывӑрлӑх чӑрмавсене пӗлмесӗр шанчӑклӑн утса тухма иксӗлми ырлӑх-сывлӑх, тулли телей тивлет, пархатарлӑ килӗшӳ, таса юрату, ҫутӑ ӑраскал сунатпӑр. Юрий Алексеевич ҫак тӑрӑхрах ӳссе тӗрекленнӗ. Пурнӑҫӗ ҫӑмӑл пулман унӑн. Ҫапах та хӑюллӑ та хастар каччӑ нихӑҫан та ӗҫрен хӑраса, шикленсе тӑман. Ҫемье ҫавӑрсанах Юрий Алексеевич икӗ ҫул ҫурӑлӑха тӑван ҫӗршыва хӳтӗлеме каять. Салтак атти тӑхӑнать. Нумай ҫул сельпора тӑрӑшса ӗҫленӗ. Тивӗҫлӗ канӑва тухсан та ахаль ларман. Роза Васильевнӑпа вӑр-вар та ҫыпӑҫуллӑ, сӑмахсене виҫеллӗ калама пӗлекен мӑшӑрпа ҫӳпҫипе хупӑлчи пек пурӑнса тӑватӑ ача, икӗ ывӑлпа икӗ хӗр пӑхса ҫитӗнтернӗ. Пурне те тивӗҫлӗ воспитани панӑ. Сахал мар вӑй хума тивнӗ аттепе аннен тӗпренчӗкӗсене пурнӑҫӑн анлӑ ҫулӗ ҫине тӑратма. Нумай пулмасть Юрий Алексеевичпа Роза Васильевна пӗрлешнӗренпе 50 ҫул ҫитнине паллӑ турӗҫ. Тата нумай-нумай ҫул пӗр юрра юрласа пӗр-пӗрин хӳттине туйса пурӑнччӑр вӗсем. Пирӗн атте, асатте, кукаҫи, мӑшӑр Юрий Алексеевич Алексеев ӗҫчен. Хисеп хучӗсен йышӗ те ҫук, мухтанмалӑх та, савӑнмалӑх та пур унпа. Паянхи кун вӗлле хурчӗ тытать, алла купӑс тытса, чун хӗлӗхӗсене хускатса илемлӗ кӗвӗпе савӑнтарать, ачисемпе, мӑнукӗсемпе йӑпанать, кӗҫӗн мӑнукӗсен ҫитӗнӗвӗсемпе хавхаланать. Хисеплӗ ҫыннӑмӑр, атте, асатте, кукаҫи. Эсӗ пирӗн тӗрек, тымар, эсӗ шанчӑклӑ тус. Хаклӑ ҫыннӑмӑр, эпир сире аннепе иксӗре ҫунат парса вӗҫтернӗшӗн, пирӗншӗн тӑрӑшнӑшӑн, телей пиллесе пурнӑҫ ҫулӗ ҫине кӑларнӑшӑн, кил-ҫурт вучахне упранӑшӑн чӗре ҫути пуҫ таятпӑр. Эсир пирӗн телей те савӑнӑҫ, эсир пирӗн пурнӑҫ илемӗ. Турӑ сире нумай ҫул пурӑнма пилетӗр. Эпир сире чунтан юрататпӑр. Чӗре ҫумне ҫупӑрласа саламлаканӗсем мӑшӑрӗ, ачисем, тӑхӑр мӑнукӗ, тӑватӑ кӗҫӗн мӑнукӗ, йӑмӑкӗсем ҫемйисемпе йышлӑ тӑванӗсем. Саламласа мӑнукӗ Олеся Яковлева шӑрантаракан савнӑ туспала юрӑ парнелетпӗр. Савнӑ туспала антӑм кил хӗрне, курас терӗм шуҫӑм килнине, ҫӑлтӑр сӳннине, кун чӗрӗлнине, уйӑхпа хӗвел тӗл пулнине, ҫӑлтӑр сӳннине, кун чӗрӗлнине, уйӑхпа хӗвел тӗл пулнине. Мӗн тери аван, эс ҫумра пурри, шӑратай юрату юрри. Саврӗ пуль пире юрату турри, пулас ҫук пуль ҫакӑнтан ырри. Кӳлӗ ҫыранне шурӑ тӗтре витет, кӗмӗл сывлӑм ҫӗр ҫине ӳкет. Тухӑҫ хӗрелет, уҫӑ ҫил вӗрет, ытарми савни сӑмах кӗтет. Тухӑҫ хӗрелет, уҫӑ ҫил вӗрет, ытарми савни сӑмах кӗтет. Мӗн тери аван, эс ҫумра пурри, шӑратать юрату юрри. Саврӗ пуль пире юрату турри, пулас ҫук пуль ҫакӑнтан ырри. Мӗн тери аван, эс ҫумра пурри, шӑратать юрату юрри. Саврӗ пуль пире юрату турри, пулас ҫук пуль ҫакӑнтан ырри. Кун-ҫулӑр ырӑ, юмах пек илемлӗ. Хаваслӑх вылятӑр хӗпӗртӳллӗ чунра. Ытарайми тӑвансене, тус-пӗлӗшсене савса чи ӑшӑ та чуна вырнаҫакан сӑмахсене парнеленӗшӗн тав тӑватпӑр. Ҫапла ачаш туйӑмсем пирки вӑхӑтра каланинчен пахи нимӗн те ҫук. Юратнӑ та хисеплӗ ҫывӑх ҫынсене ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм урлӑ саламлас тетӗр пулсан Чӑваш Ен наци телерадиокомпанине ҫитме васкар. Эпир Шупашкар хулинче Ленин проспекчӗ 15-мӗш ҫуртра Чӑваш Ен наци вулавӑшӗн хушма ҫуртӗнче вырнаҫнӑ. Ыйтса пӗлмелли телефон 56 54 54. Сирӗнпе тепӗр кӑларӑмччен сыв пулашатпӑр. Чипер пурӑнсамӑр.